Кашамаш тӀаваха Ясин деши. Деши. Ясин, кашамаш дешаш, цӀагӀа дешаш, финал дӀадолаш, цхьатарра хулий? Цхьатарра хилац. ХӀана аьлча, каша юххе Ӏа дешаш долча Къуръано ши маьл ба. Цхьа маьл Ӏа Къуръан дешаре дӀакхоачаш дола маьл я, шоллагӀа Ӏа Къуръан Ӏа дешача хана цунна ӀотӀадоагӀаш дола беркат я. Къуръан дешача хана цунна ӀотӀадоагӀаш дола малейкий орц. Цудухьа каша юххе Къуръан дополнительно дешар суннат да. Цудухьа именно Ясин дий, «فاقرؤوا يس على موتاكم». Сурату Ясин шоай байнача наха дешалаш, аьннад пайхамара. Шоай байнача наха яхачох ши жоп оттадаьд Ӏаламнаха, шаккхе версий допускаемый я цу метташка. Леш латтача хана дешалаш яхар да цаӀ, йоах Ӏаламнаха, цудухьа са уллача хана Ясин дешар. ШоллагӀа венна ваьнначул тӀехьагӀа дешалахь яхар да. Цудухьа боарза юххе дешар суннат да. Сурату Ясин, сурату Духан хӀара бийсан дешар белгалдаьхачарех да. Цудухьа хӀара бийсан дешалаш аьнна белгалдаьха диъ сурат да: Ясини, Духани, Саждати, Табараки. Цудухьа диъ боарза юххе деш ва. Ӏабдуллахь бин Ӏумар яхаш вола пайхамара асхьабех саг. Цо, со венначул тӀехьагӀа са каша юххе Суратул Бакъарат хьалхарей, тӀехьарей аяташ дешалаш, Суратул Ихлас дешалаш аьнна васкет даь хиннад, асхьабаша дийша а дийшад. Фатихьа цига дешар, Ихлас цига дешар, Бакъарат чакхдаккхар, юххе хьерденца Къуръан чакхдаккхар дий эггара дезагӀа да. ХӀанз саг венначул тӀехьагӀа каша юххе дий, юххе хьерденца Къуръан чакхдаккхар. Имам Ахьмада, Даьла раьза хилва, начале саг венначул тӀехьагӀа саг дӀавеллача каша юххе Къуръан дешар бидӀат да, новшество да яхаш уйла йолаш хиннав из, мацар да. Из ал-Халлал, Абу Бакр ал-Халлал яхаш, сахьибу сунна волаш, эзар шу хьалха хинна волаш воацаш, имам Ахьмада мазхӀаб белгалдаь имам ва. Цо белгалдаьд. Цу имамо жай даьд, саг венначул тӀехьагӀа каша юххе Къуръан дешар Даьла Элчан суннат хилар аьнна жай даьд цо. Имам Ахьмада мазхӀаб волаш имам. Цига далилаш хьакхувдаш, суннат да из. Цу имам Ахьмада, саг дӀавелла, из вола а волаш, цхьа воккха саг хьавена, бӀаргаш дайна Къуръан деш Ӏохайнав каша юххе. ДӀавала цу каша юххера, Къуръан дешар бидӀат да хьона каша юххе, аьннад цунга имам Ахьмада. Мухьаммад бин Къудама яхаш вар из. Цу имам Ахьмада сахьиб волаш, воккха Ӏалам саг волаш, саг ва из. Цо аьннад тӀаккха имам Ахьмадага: «Я Мубашшир ал-Хьалби вовзарий? Вовзача ма вар, сикъат вар, дика саг вар». Цунгара къамаьл яздаьдий, яздаьд, цунгара къамаьл дӀаяздеш тешаме саг ва из. Цо йоахар: Ӏабдуллахь бин Ӏумара васкет даьд ше велча шийна юххе Ясин деша, амма цох фу аргда Ӏа тӀаккха? Укхунга бидӀат да аьннадарий Ӏа? Дера хьа а воале, воккха саг ший метте Ӏохове, Къуръан юха Ӏодешийта аргда-кх, со имам Ахьмада мазхӀаба тӀа яздар, тхьовра ший хьалхара дӀа а доадаь, саг венначул тӀехьагӀа каша юххе Къуръан дешар суннат да шоана. Всё. Кхыча хана, 1250 лет назад Ӏояздаьд цо, селхан яздаьд цо. Ховш да со Ӏояздаьд. Цу Халлало хьадоаладаьд хьадис, укхо Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоахар, пайхамара васкет даь хилара хьадис хьадоаладаьд цо, из деша. Илав? Цудухьа диъ мазхӀаба барт тайна вопрос да, саг венначул тӀехьагӀа каша юххера, юххера денз царна Къуръан чакхдаккхар Даьла Элчан суннат да. Ну, къаьстта Ясин да. Къаьстта Ясин. ХӀана? Веннача сага деша аьнна. Из Даьла Элчано хьийха, Элчан суннат ба, из мегаргдац, из оалаш вар мубтадиӀ ва. МубтадиӀ. Новшество леладеш, новшество юкъе чудаьккха оалаш вар мубтадиӀ. МаллагӀа цӀи цо шийна йоахе, шиӀит ва со цо яхе, суфист ва со яхе, со мазхӀаби ва яхе, ашӀари ва яхе, салафи ва яхе, хьабаши ва яхе, вахӀаби ва яхе, ве вац. Пайхамара могадаь хӀама мегац яхе, Ӏа мубтадиӀ ва-кх. Новшество да-кх Ӏа леладер. ХӀана аьлча вайна везар Даьла Элчан никъ мара бац, цхьаькха сага интересовать тӀехьа бокъо яц. ХӀана из ва из ахӀлу сунна вал жамаӀат оалаш вар. Шийна хетара тӀехьа водар, шийна хетара тӀехьа водар.